Bir öğretmen, farkında bile olmadan bir insanın kaderini değiştirebilir. Öğretmen olmak, bir sınıfa girmek değildir. Bir çocuğun kalbine temas etmektir. Çünkü bir öğretmenin söylediği bir cümle, yıllar sonra bir insanın kendi nasıl konuşacağını belirleyebilir. Bazen tek bir bakış, tek bir takdir, tek bir anlayış, bir çocuğun içindeki değeri uyandırır ya da sessizce söndürür. Öğretmen sadece ders anlatmaz, kendi insanlığını gösterir. Çocuklar bilgiyi unutabilir ama kendilerini nasıl hissettirildiğini unutmazlar. Öğretmenlik kalabalıklara konuşmak değil, bir yüreğin sorumluluğunu almaktır. Ve o sorumluluk bazen bir insanın kaderine dönüşür.